sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat pertama dalam kuarter dua taun 2022. Begulai enggau aku Zeren Tien deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekula Sabat enggau lagu Puji-Pujian Iya ti deka diiring Saudari Molly. Udah nya kitai deka begulai enggau Pastor Chantin Loy dalam pelajar Sekolah Sabat. Kati Jesus ibuka aku lebuh ati tusah udu. Rundingku tusut asa ka luput ai mataku labuh selalu. Aku nemu Jesus Ibu Iya ngasai penusahku. Lebuh pengidup aku pedis udu Jesus Ibu ke ku. Kati Jesus ibuka aku lebuh petang jalaiku. Atiku takut, atiku irau, kati iya bisi ibuka ku. Aku nemu Jesus Ibu Iya ngasai penusahku. Lebuh pengidup aku pedis udu Jesus ngibuhka ku. Kati Jesus ibuhka aku lebuh kaban aku parai? Atiku anchur pemadu tusah kati aka kasih kitai. Aku nemu Jesus Ibu Iya ngasai penusahku. Lebuh pengidup aku pedis udu Jesus Ibu ka ku. Ok, selamat Hari Sabat ngagai semua kitai. Puji Tuhan, kitai ulih betemu baru ba Sabat tu. Iya nya aku, Pastor Chan deka sekali agi mai pelajar Sekula Sabat ngagai kitai. Nyadi, selamat datai ngagai semua kitai ba kuarter ti kedua enda berasai udah nyingkang ba bulan ti keempat dalam taun 2022. Ok, nyadi pelajar kitai ungkup minggu keterubah kuarter kedua iya nya nengkebang dunya. Nyadi. Dalam sepanjang kuarter kedua tu, kitai deka lebih agi belajar, deka lebih agi nyerungkai sereta ke ditusi disebut dalam Bup Pemandang. Nyadi, dua bagi dalam Bup Pemungkal keterubah nusi pasal penengkebang dunya sereta mega kitai mensia. Lalu ari nya, iya mega ngasuh kitai ulih nemu tuju kitai tu ditempa Tuhan lalu idup lantang iya nya tuju Tuhan nempa kitai ngambika kitai idup lantang begulai enggau Tuhan ti nengkebang kitai mensia. Okay, nyadi kadang-kadang ba kitai ke udah mansik Bup Kudus bagi kitai kitai udah nemu baka ni pejalai cherita penengkebang nya. Tang sekeda orang ke di luar din bala ke ba Melayan kitai mayuh sida apin nemu pasal Allah Taala ti nengkebang dunya, pasal Tuhan ti nyadi penengkebang dalam pengidup kitai. Nyadi bala peninga. Tu ulih dingerti kitai ngena jalai ti mudah ba pasal penatai asal kitai mensia lebuh kitai nyerungkai lebuh kitai belajar ba pasal bup Pemungkal. Nyadi ba pelajar hari kitai keterubah iya nya ba hari Minggu, iya madahka Allah Taala ti nengkebang dalam bup Pemungkal bagi satu satu iya madahka. Iya nya dalam ayat keterubah Bup Kudus. Ba pun iya kelia lebuh Allah Taala berengkah ngaga langit enggau dunya. Reti nya dia siti pengenalan ke diberi ulih Bup Kudus pasal Tuhan. Iya madahka Tuhan nya nengkebang dunya. Nyadi iya nerangka Allah Taala nya nempa dunya ngena dua jalai. Keterubah, Allah Taala dalam Bup Pemungkal bagi satu, ayat satu ngagai dua madahka Allah Taala nya penuh kuasa lebuh nengkebang. Nyadi nempa utai semina ngena leka jaku iya aja. Kuasa iya ngasuh kitai muji lalu nyembah iya. Nyadi, ba dia madah ngagai kitai bala peninga, iya nya Tuhan tu tadi chukup bekuasa. Iya ulih ngena leka jaku aja ulih bisi penampak. Ngena leka jaku aja utai ulih tumbuh. Ngena leka jaku aja utai tau idup. Nya kebuah Tuhan nya tadi chukup penuh kuasa. Ngelui ari kuasa bisi ba kitai mensia, ngelui ari semua kuasa bukai di dunya tu, semina iya aja bekuasa. Nya keterubah. Kedua, dalam Bup Pemungkal bagi dua, Madahka, lebuh Allah Taala udah ngaga semua utai ke manah di dunya tu, Iya mega dalam timpuh ke sebaka, Iya ka ngaga kaul ke rat enggau sapa? Enggau kitai mensia sereta mega utai ke udah ditempa Iya. Iya nyediaka rumah ungkup kitai lalu nempa kitai ngena jari Iya empu. Iya kiruhka pengelantang kitai lalu ngajar kitai chara kitai idup. Nyadi Tuhan ukai semina nempa bala utai ti tumbuh di babas, bala utai ke begitang ba langit din tang mega Tuhan nempa kitai mensia lalu ngajar kitai idup nitihka peneka Iya. Nyadi semua utai ditempa Tuhan nya manah mega tang lebuh dosa udah tama kitai nyau beserara ari Iya. Tang Tuhan enda ngetu neka nya aja. Tuhan enggau naka ulih ngiga jalai ngambika ngaul baru kitai mensia ti bedosa ngambi kitai ulih pulai, ulih datai, ulih betampil, ulih bekaul baru enggau Tuhan ti nengkebang kitai mensia. Nyadi ba pelajar kitai ba hari Isnin, iya madahka Tuhan nengkebang dunya dalam pengelama berapa hari? Dalam pengelama enam hari. Dalam Bup Pemungkal bagi satu ayat 31, Allah Taala meda semua utai ti dah digaga Iya manah magang. Lemai abis lalu pagi pen datai, nya hari ti keenam. Ditu madahka Tuhan nempa dunya dalam pengelama enam hari. Lalu pia mega, Leka jaku ke suah diulang-ulang udah Tuhan tembu ngaga sebengkah utai ba hari keterubah, hari kedua, hari ketiga. Leka jaku ke diulang belama-lama iya nya manah. Chukup amat manah. Nyadi, leka jaku tu disebut tou dalam leka jaku Hebrew. Madahka pasal penengkebang nya bejalai enggau mujur amat. Semua nya badas sereta nadai penimpang lalu nadai mega penyai dalam utai ke digaga Tuhan. Lalu maya nya mega nadai Tuhan terunding ka ngaga pemati ka ngasuh pemati nya tau bisi. Nyadi pemati tu ukai utai ti ditempa Tuhan maya penengkebang. Nyadi proses ke suah didinga kitai dalam berita-berita dunya madah ke dunya kitai tu nyadi dalam ketegal revolusi ketegal utai nya nyadi beribu taun nya kebuah mensia tau bisi. Nya kebuah mensia berengkah ari jelu tau bebali nyadi mensia. Pia mega utai ke bisi di dunya tu tegal udah beribu taun nya kebuah tau bisi. Nyadi semua utai nya nyadi ukai nitihka penemu mensia tang nitihka penemu Allah Taala. Ba Tuhan lebuh nempa dunya iya enda setipak enggau chara dunya. Iya nya Tuhan nempa dunya tu tadi. Dalam pengelama enam hari, nya kebuah bisi pun kayu mansutka buah, bisi burung ulih terebai, bisi jelu ulih bejalai. Adam ditempa nyadi mensia ti besai lebuh keterubah iya digaga Allah Taala. Iya enda digaga berengkah ari iya agi mit. Nyadi lebuh pengawa penengkebang nya tembu, Tuhan madah, Nya alai langit enggau dunya enggau semua utai ti dalam sida tembu magang digaga. Lebuh Tuhan madah semua ti nya deh tembu, semua nya lengkap megang, nadai penimpang. Nyadi dalam pengelama berapa hari Tuhan ngaga? Iya nya dalam semina enam hari aja. Nyadi ukai tujuh hari, ukai lapan hari, ukai sebulan, ukai setaun, ukai dua taun, tang berapa hari Tuhan ngaga dunya? Iya nya semina. Lalu ba pelajar kitai ba hari Selasa ngenangka hari Sabat. Nama kait hari Sabat tu enggau penengkebang? Dalam Pemungkal bagi dua ayat dua madahka ba hari ti ketujuh Allah Taala tembu ngereja semua pengawa Iya lalu ngetu gawa. Nyadi ti kitai meda mayuh bengkah utai udah digaga Tuhan dalam pengelama berapa hari? Enam hari. Iya nya penampak, tasik, tanah, utai tumbuh, bintang di langit. Ikan dalam ai, burung ti terebai ba langit, bala jelu ba sebelah tanah, mensia ti idup. Nya meh utai ke udah ditempa Tuhan dalam pengelama enam hari. Semua nya berapa hari Tuhan nempa tadi? Enam hari. Tang bisi siti pemadu beguna lenyau iya nya pekara ti kesepuluh madahka tikas proses iya nya utai ke pemadu ujung iya nya hari Sabat. Nya sebagi mega ari utai ke digaga ditempa Allah Taala ungkup iya empu lalu mega ungkup kitai. Hari Sabat tu tadi timpuh ungkup nama? Timpuh ungkup kitai belelak, betati ka tauka begulai enggau pangan diri lalu berandau enggau penengkebang tauka berandau enggau Allah Taala. Reti nya, nya meh hari endur kitai ngaga kaul enggau Allah Taala, nya mega hari endur kitai ngaga kaul enggau diri sama diri. Nyadi mensia ti nadai penimpang keterubah suba begunaka amai maya Hari Sabat tu. Aku pechaya mega ba timpuh kitai diatu, lebuh kitai mensia udah labuh dalam dosa, lebih agi kitai begunaka Hari Sabat nya. Nama guna iya? Kena ngaga kaul ke rat agi enggau Allah Taala, ngaga kaul ke rat agi enggau mensia. Nyadi, Sabat ngingatka kitai penatai asal kitai lalu masa depan ti badas laban kitai udah ditebus Jesus. Ngingatka mega, ukai semina di dunya tu kitai deka ngintu Hari Sabat, tang mega lebuh Jesus datai ila ba serega, kitai mega deka tetap ngintu sereta nguduska Hari Sabat. Pelajar kitai ba Hari Rabu, Tuhan mega madahka Iya ngaga mensia dalam Pemungkal bagi satu ayat 27. Nya alai Allah Taala ngaga mensia neladan gamal Iya empu. Iya ngaga sida lelaki enggau indu. Nyadi enti kitai meda secara direct ba ayat nya iya madahka iya nya indu enggau lelaki sama bela ditempa Tuhan. Nadai kena madah, nadai Tuhan madah indu nyadika ulun lelaki, lelaki nyadika ulun indu sama bela ba Allah Taala nya sama bela. Nyadi ari semua utai ti ditengkebang, semina mensia aja digaga neladan gamal tauka pendiau Allah Taala. Nyadi pendiau Allah Taala dipandangka dalam pengidup mensia nengah jalai bekeni. Utai ti ngelingi kitai ulih ngasuh kitai madahka pasal Allah Taala. Pia mega pendiau fizikal ti sebaka enggau penengkebang kitai. Tapi enda semua ari segi riak mua kitai nya tadi sebaka tang gaya pendiau fizikal kitai nya ke sebaka. Lalu pia mega, Tuhan merika kitai penemu, merika kitai runding ngambika kitai ulih ngaga pemutus dalam pengidup kitai bala peninga. Nyadi Tuhan ulih ngaga pemutus, Tuhan ulih ngaga pemilih laban iya Allah Taala. Lalu nya mega keistimewaan ti diberi Allah Taala ngagai kitai mensia. Lebuh Iya ngaga nempa kitai neladan gamal Iya. Nya kebuah, lebuh mensia nya digaga, bisi dua elemen ke chukup penting. Keterubah, iya nya tubuh. Tubuh kitai iya nya isi kitai, ku kitai tu tadi. Isi kitai. Lalu kedua utai ke beguna ungkup kitai nyadi siku mensia, iya nya roh tauka seput. Nyadi enti tubuh kitai nadai seput, kitai mati. Enti roh kitai nadai tubuh, sama bela mega mati. Nya kebuah, enti tubuh nya bisi, seput pengidup nya bisi reti nya nafas kehidupan kitai bisi, kitai deka nyadi orang ke idup. Nya kebuah lebuh orang nya parai, seput pengidup iya diambi ari iya, lalu iya deka parai dipendam. Nyadi nunda ke wok pemungkal bagi dua tujuh lebuh seput nya tama ngagai tanah ti ditempa Tuhan, Ngasuh mensia nya ulih idup, ulih enchelak, ulih enseput, lalu ulih nyembah Allah Taala. Nya kebuah, udah Tuhan mandangka dua chara nya tadi ti ngasuh mensia nya tau nyadi sepasang, iya nya lelaki enggau indu, bujang enggau indu dara. Nyadi semua lelaki, indu sama bela di mua mata Tuhan laban sida nya ditempa digaga Allah Taala. Ba pelajar Hari Kamis, udah Tuhan ngaga semua utai nya manah megang, Tuhan lalu madah, Oh, mensia ke digaga Aku nya tadi mesti bisi tanggungjawap. Pemungkal bagi dua ayat lapan, Udah nya Allah Taala ngaga siti kebun di menua Eden, ti mua ke timur, lalu ngengkahka orang ke udah ditempa Iya ba kebun nya. Okay, nyadi, Tuhan enda semina nempa kitai enggau nadai tuju. Tuhan nempa kitai enggau bisi tugas dalam pengidup. Nyadi lebuh Tuhan ngaga mensia keterubah, Iya meri sida tiga pemeri ti ngundan tiga tanggungjawap. Keterubah, Tuhan nempa Adam enggau Hawa. Tuhan meri seduai Kebun Eden. Nama guna Kebun Eden nya bala peninga? Nyadi rumah ke pemadu badas, endur betanam betupi, ke nya mega endur iya patut ngelimat utai ke digaga Tuhan. Kedua, ke semina Tuhan meri endur diau, tang mega Tuhan meri pemakai. Iya nya pemakai ke diberi Tuhan, pemakai iya ke nataika pengerai ngagai tubuh. Pia mega, lebuh Tuhan meri pemakai nguna ke ulih taluk dalam setiap atur ke diberi Tuhan. Ti kitai meda suba, Tuhan meri Adam makai semua buah di kebun Eden tang enda tau negu, enda tau semak tauka enda tau makai siti ari pun kayu ke meri penemu ba tengah-tengah kebun Eden. Nyadi, kenya mega ba timpuh kitai diatu lebuh Tuhan meri kitai pemakai, enda semua utai ke dipeda kitai nya tadi utai ke ulih dempa, utai ke disebut orang bukai pemakai tang enda semua nya ulih dempa kitai. Sekeda ulih dempa, sekeda nya enda tau dempa. Lalu lebuh kitai makai sekeda utai nya tadi, anang enda betagang kitai. Nya kedua. Ketiga, Tuhan mega meri indu tauka meri pasangan ngagai Adam. Nama guna indu nya tadi? Iya nya nyadika pasangan, nyadika tawing kaling pengidup iya. Ukai nyadika ulun, ukai mega nyadika hamba tauka ngena jaku laut nyadika hamba tauka mega. Diperinsa dikemedis tang ngena ke ulih diintu lalu besaup dalam ngatur ruang bilik. Nya kebuah bala peninga aku deka macha dalam siti jaku Ellen G. White iya ke dalam Christ Triumphant iya madahka naka pemanah dunya lebuh nya ditempa jari penengkebang. Tuhan mandangka ngagai seluruh dunya ba semua ti ditengkebang iya. ti nadai penimpang dipeda. Genap utai ti ditempa endang bisi endur lalu bisi tuju kediri empu digaga Tuhan. Tuhan meda semua utai ti ditempa jari Iya nengah Jesus lalu disebut manah mega. Iya meda dunya ti nadai penimpang iya nya meh dunya ti nadai petik tauka dosa lalu nadai bisi penimpang ba utai digaga Tuhan. Nya kebuah bala peninga. Awakka Tuhan merekatka semua bala kitai, lebih agi ba penemu ke udah didinga kitai ba pasal penengkebang tauka nya mai berekat ngagai semua kitai. Tuhan merekat kitai semua. Selamat hari Sabat. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khotbah iya ke dikenataika Pastor Lawrence Banyi, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan. Aku ngiring kitai dalam sampi, aram kitai besampi. Allah Taala kami ke di menua serega kami meri puji ngagai Nuan atas segala berkat ke diberi Nuan ngagai kami. Nama agi Nuan udah meri kami hari Sabat tu Tuhan, hari kami berehat ari pengawa kami untuk kami begulai enggau Nuan untuk ngingatka nama hari ke udah belalu tu Tuhan enggau kami mega beterima kasih atas semua berkat ke diberi Nuan ngagai kami mega Tuhan. Atas semua utai ke bisi kami ditu Tuhan, iya nya datai ari Nuan Tuhan. Terima kasih mega atas pemeri ke udah dikumpul la ke persepuluhan tu enggau offering tu nyadi berkat ngagai pengawa Nuan, ngembaika lagi pengawa Nuan Tuhan. Bekati meh semua ke udah meri persepuluhan tu Tuhan enggau bekati mega orang ke di luar din ke benung ngiga Nuan mega Tuhan. Terima kasih laban nuan udah ngiring intu kami, nuan udah nyaut sampi kami, dalam nama Yesus kami besampi, Amen. Selamat Hari Sabat ngagai semua bala menyadi aku dalam Tuhan ke pagi hari Sabat keterubah dalam kuarter tu. Nyadi pagi tu aku meri mulia puji ke Tuhan laban aku diberi peluang bekunsi ke jaku Tuhan ngagai kitai pagi tu. Enggau kitai ngepunka semua tu aram kitai jenuh dulu kitai deka besampi. Tuhan Apai kami ke diau di menua surga. Pagi Sabat ke kudus tu Tuhan. Kami meri mulia puji ngagai Nuan laban kami ulih ningaka jaku Nuan pagi tu. Iya ti ka dipelajarka kami nya alai kami minta ngambika Roh Kudus Tuhan Dituangka ngagai tiap iku kami ngambika kami ulih ninga utai ti dipelajarka kami lalu ngeretika iya lebih agi ngena iya dalam pengidup kami. Berekatka program kami pagi tu Tuhan ngambika semua utai lanchar bejalai lalu tau nyadi berekat ke semua kami ke ninga lalu nyadi mulia puji ke Ngagai Nuan, laban tu dipinta kami dalam nama Jesus Tuhan kami. Amin. Nyadi enti kita nitihka program tu Sabat ke dulu nyin kemari, aku mega bekunsika jaku Tuhan iya ke dambi ari Bup Pemandang mega ke ngenang pasal gerija siti ataupun eklisia di menua Epesus. Nyadi pagi tu kira ke nampung pelajar nya, kitai ngenang siti agi gerija dalam Bup Pemandang iya nya gerija Philadelphia. Lalu jaku iya ke ka de bai aku peratika kitai pagi tu jaku Tuhan ngagai gerija Philadelphia dalam Bup Pemandang bagi tiga ayat 11 ngagai ayat ke-12. Nyadi jaku madah dia ku iya pegai teguh utai ti dikemisi nuan. Lalu ku ayat Pemandang bagi tiga ayat 11 ngagai 12 madah, Aku deka datai enda lama da agi. Pegai teguh utai ti dikemisi nuan, ngambika nadai orang ulih ngerampas makota nuan. Orang ke menang deka digaga Aku nyadi tiang ti besai dalam Rumah Sembiang Allah Taala Aku, lalu iya deka diau dia belama-lama iya. Lalu Aku deka nuliska nama Allah Taala Aku ba iya, enggau nama nengeri Allah Taala Aku, iya nya Jerusalem ti baru, ti nurun ari Allah Taala, ti pansut ari serega, enggau nama Aku Empu ti baru. Pemandang tiga ayat 11 ngagai ayat 12. Nyadi nya munyi jaku Tuhan Jesus, saksi iya ke bendar, nuju eklisia di menua Philadelphia. Nama Philadelphia tu nunjukka gerija nya bisi utai ti patut dipegai sida iya teguh. Enti kitai meda dalam ayat lapan, Pemandang tiga ayat lapan, nama sekeda utai ke dasuh Tuhan dipegai sida iya teguh, anang ngelenyau, anang ngelengka ku utai nya. Nombor satu, sida iya agi bisi pintu ti tetukang ba mua sida iya. Lalu pintu nya enda ulih ditikupka sebarang orang. So nya siti pemanah pintu nya meruan tetukang. Lalu nombor dua utai ti uhh patut dipegai sida iya rat enggai ke nya abis tauka lenyau iya nya pengering. Taja pin ba maya tu pengering sida iya udah jauh kurang semina tinggal mimit agi pengering nya Tuhan mega madah pegai teguh pengering kita nya. Lalu nombor tiga. Siti pemanah ba gerija Philadelphia tu tadi, sida iya udah ngasi ataupun nitihka jaku ajar aku, ku Tuhan Jesus. Lalu nombor empat, gerija ataupun orang ba gerija Philadelphia tu enda besangkalka nama aku, ku Jesus. Enda besangkalka nama Tuhan. Nyadi, jaku tangkan ari saksi ke bendar tu nunjukka bisi bahaya ti ngancham gerija Philadelphia ke tuchi maya nya. Ha, nya siti. Lalu kedua, kebuah jaku saksi ke bendar nya munyi nya, laban ku iya Sitan deka nguna semua akal iya kena ngelemika gerija nya lalu enti ulih madamka gerija nya sama sekali. Laban tu meh endang selalu tuju iya munsuh kitai Sitan deka ngelemika pengarap kitai lalu deka madamka gerija kitai. Macham-macham chara iya ngereja nya. Nya kebuah udah saksi ke bendar tu Jesus nyebut utai ti manah dalam gerija Philadelphia nya tu tadi, iya lalu meri siti jaku lalau iya ke berat amat. Pegai teguh utai ti dikemisi nuan. Nyadi jaku tangkan tu nunjukka gerija Philadelphia tu tadi agi bisi ngembuan utai ti berega. Ti deka dirampas Sitan ari iya. Lalu gerija tu engkeman amat disempamaka jerita sempama pasal orang ke nabur benih ti manah dalam Injil Matthew bagi 13 ayat 1 ngagai 23. Lebuh penabur benih nya ngereja pengawa iya, Iya nabur benih, sekeda benih nya labuh ba tengah jalai. Lalu burung datai lalu makai benih ke labuh ba tengah jalai nya. Ha, nya nyempama ke Sitan. Ko ayat 19 Matthew 13 ayat 19, Sitan datai lalu ngerampas utai ti udah ditaburka ngagai ati orang nya. Aruh Jesus madah pegai teguh utai ti dikemisi nuan. Siti ari utai nya tadi, ajar iya ke udah ditaburka Tuhan dalam ati kitai mensia. Jaga, bejimat, pegai teguh enggai ke Sitan datai lalu ngerampas utai nya ari kitai. Reti nya ba kitai ke diatu neh. Kitai mega bisi mayuh utai ti enda tau enda dikereja kitai dikena kitai ngetanka berekat-berekat dalam Perintah Tuhan tu. Baka gerija di Epesus ke dikenang kitai minggu nyin kemari. Sida iya udah gagal ngereja tanggung pengawa ke udah diberi Tuhan ngagai sida. Datai ke Tuhan lalu madah, Nuan udah ngelengkaka pengerindu nuan ti keterubah. Pemandang 2 ayat 4. Nya alai. Aku ngasuh langit berenyang laban takut. Tenganga alit ati laban bala nembiak aku udah ngereja dua bengkah dosa, ku Tuhan. Iya nya, sida udah ninggalka Aku ti nyadi mata ai ti idup, lalu sida udah numbak telaga-telaga ti merekah ti enda ulih ngundan ai. Tu Jaku tangkan Tuhan ngagai bansa Israel lalu ngagai kitai dalam bup Jeremiah bagi 2 ayat 12 ngagai ayat 13. Kitai udah ngereja dua bengkah penyalah. Satu, ninggalka mata ai idup iya ke udah diberi Tuhan ke kitai. Lalu ke ganti nya kitai numbak telaga kediri empu. Tang meh telaga kitai nya tadi buchur lalu enda ulih ngunan ai enti dibandingka enggau telaga ai pengidup ari Tuhan Allah Taala. So jaku lalau Tuhan keterubah tadi pegai teguhka utai ti dikemisi nuan. Iya ti kedua, anang ngasuh orang ngerampas makuta nuan. Anang ngasuh orang ngerampas makuta nuan. Tau amat utai tu nyadi neh. Iya nya orang bukai tadi ngambi tempat iya ti patut enggi kitai. Bisi chunto dalam Bup Kudus utai beketu nyadi. Ari antara anak Jakop, Judah nya anak ti Anak Jakop ti lumur empat udah ngambi tempat Reuben. Reuben tu anak tuai Jakop. Tang Judah ke lumur empat tadi nyu ngambi tempat ataupun nganti tempat Reuben. Kitai tau meda nya dalam bup Pemandang bagi 7 ayat 5 enggau bup Pemungkal bagi 49 ayat 1 ngagai 10. Baka nya mega Manaseh, anak bunsu Josep. Josep tu anak Jakop. Iya nya ke bunsu tu tadi udah ngambi tempat aya iya Dan. Dan tu menyadi Josep iya ke tuai agi ari iya. Nyadi Manaseh iya ke uchu Jakop tu tadi nyu ngambi tempat aya iya Dan. Nya alai Utai baka tu tau amat nyadi, lalu patut amai kitai berundingka enggau berat enggai ke utai baka nya nyadi. Ba Tuhan udah madah, Anang ngasuh orang ngerampas mengkuta nuan, laban utai nya tau nyadi, kitai tau lenyau mengkuta kitai. Nya alai te naka-naka iya meh penusah ati kitai ne ku dik. Maya nya ila lebuh kitai nya datai din ku jaku, nemu deh mekuta kitai iya ke udah dagih Tuhan ke kitai tu tadi nya udah dempu orang bukai. Kati ko enda tusah ati kitai lebuh nya deh. Lalu poin ti nombor tiga dalam jaku pesan Tuhan ngagai gerija Philadelphia tu, ditemu kitai dalam ayat ke udah dibacha kitai tadi, kenu ku iya, Aku deka datai enda lama da agi. Aku deka datai enggau jampat. Jampat aku ka datai. Pia reti nya tadi neh. Lalu enggau jaku Tuhan uhh enggau jaku nya Tuhan meri kitai siti kebuah ti special. Alai uhh orang Philadelphia, gerija Philadelphia tu tadi patut amai megai teguh utai ti udah diterima sida ari Tuhan. Ok. Nyadi kitai nemu tu bejaku pasal penatai Jesus ti kedua kali. Aku deka datai enda lama da agi, penatai ti kedua kali. Penatai ti kedua kali nya meh endang batang randau ari jeman kelia lia. Lalu nyadi pengadang ti bemulia Ke semua orang ti selamat. Tu meh pengadang ti danti kitai, pengharapan ti deka datai iya ke penuh enggau mulia ke dianti semua orang ti diselamatka Tuhan. Nya alai uhh tu meh batang pemendar ukai semina iya ke dikenang ari kelelia Tang tu meh pemendar iya ke penuh enggau berekat. Tu kebuah ti chukup alai kitai enda tau nejuka pemendar ataupun ajar iya ke bendar ti udah didinga kitai tu tadi lenyau pia aja ari kitai. Amat tusah ati kitai lebuh kitai nya ninga pasal bala menyadi ataupun anggota gerija ke sapa bepengarap enggau kitai diatu nyu nadai dalam gerija agi udah ninggalka gerija lalu udah pansut ngagai dunya lalu din beridup enggau sekam ataupun sekau dosa ari ti beridup makai ruti pengidup iya ke datai ari pemendar Allah Taala. Tu utai ke suah lalu mayuh udah nyadi ngagai kitai. Kelalu mayuh bala anggota gerija iya ke udah murtad, iya ke udah mungkir ari antara kitai. Nyadi lebuh kitai meda pengujung dunya tu Nyau udah datai. Kitai patut nentuka diri bepegai teguh ba pemendar-pemendar ti besai iya ti udah ditemu kitai ari suba-suba, iya nya pemendar-pemendar iya ti tau amat nyelamatka kitai. Nama utai ti ulih dikereja kitai dikena nyaup ataupun nagang Bala kaban belayan anggota gerija kitai ari ninggalka pemendar-pemendar tu, bisi utai ke ulih dikereja kitai lalu nama utai nya deh. Nya alai nya ke patut diperundingka kitai ukai semina nentuka diri empu kitai tu tadi meruan dalam pemendar nya tang nyaup pangan diri ngambika sida iya mega enda lari ari pemendar nya. Nya alai, Tuhan madah ku iya pegai teguh utai ti dikemisi nuan. Nama utai ti mesti dipegai kitai teguh nya? Nombor satu, pengarap kitai ke jaku semaya Tuhan mesti dipegai kitai teguh. Enggau pemenang Injil tu ba pengujung iya ila. Diatu, pejalai Injil tu baka ke enda mujur ataupun baka ke ulih dialahka bala munsuh bukai. Tang ba pengujung semua utai ila, Hebrew 10 ayat 35 madah, Injil Tuhan Enggau berita selamat iya ke diberi Tuhan, pemendar-pemendar Tuhan enggau pengarap Tuhan nya tetap deka menang. Nya kebuah kitai dasuh megai teguh semua utai nya anang ngelengka ke iya ataupun anang ngasuh diri empu kitai tekelecut ari pemendar iya ke ditemu kitai dalam Injil nya. Laban pengujung iya ila Injil Tuhan nya tetap deka menang. Lalu kedua, utai ke mesti dipegai kitai enggau teguh iya nya pengerindu kitai ti keterubah. Ya, pengerindu kitai ke ajar ke bendar, pemendar-pemendar iya ke dikembuan kitai diatu nya. Bekeni ko pengerindu keterubah nya tadi? Munyi ko pelajar kitai minggu nya kemari, anang baka gerija Epesus. Nya ke udah ninggalka pengerindu keterubah nya. Laban bisi bahaya besai ke semua kitai deka cherida dalam pengidup kitai lebih agi kaul kitai ngagai Tuhan enggau ngagai jaku ajar Tuhan iya ke bendar. Lalu ketegal kitai cherida nya tadi, iya tau amat lenyau ari kitai. Lalu ketiga utai ke patut dikingatka kitai, kitai ulih arapka ajar pemendar tu semina dalam teori aja. Reti nya dalam runding kitai aja. Ha? Tang enti iya naka nya aja, iya enda ulih nyelamatka kitai. Nama kebuah pia? Laban kitai enda ngamalka ataupun ngerejaka pemendar nya dalam pengidup kitai, ajar-ajar pemendar iya ke dikarapka kitai nya tadi. Nyadi enti semina arap ke ari secara teori aja taupun semina ngembuan penemu pasal pemendar nya aja, tang kitai enda idup nitihka pemendar nya. Pemendar nya tadi nadai ngawal pengidup kitai. Iya tau mega enda ulih nyelamatka kitai ba pengujung iya ila. Laban Bup Kudus terang madahka kitai, ukai orang ke mending aja ku nuku iya, tang orang ke ngasika adat. Roma 2 ayat 13. Laban ukai orang ke mendingka adat ke dikumbai Allah Taala lurus, tang orang ke ngasi ke adat nya. James 1 ayat 22 kurang lebih nandu jaku nya mega kenu ku iya, tang anang semina mendingka jaku nya aja lalu nipu diri empu. Kereja utai ti diasuh jaku nya. So anang mending aja tang lebih beguna agi re nya kitai enda tau enda ngereja utai ti dasuh jaku nya. Kitai mesti ka ngamalka pemendar ke udah ditemu kitai nya tadi. Iya mesti ka dipeda dalam pengidup kitai. Tuhan ukai semina ngiga orang ke ninga, mending tang iya lebih agi iya ngiga orang ke ngereja. So kitai dikarapka Tuhan nyadi orang ke ngereja. Pemandang 22 ayat 14 madah, Beberekat meh orang ke masu baju panjai sida. Reti nya, beberekat meh orang ke ngereja nitihka pesan Aku, ngambika sida iya bulih hak makai buah ari kayu pengidup lalu tau tama ngagai nengeri nya nengah pintu nengeri. Pemandang 22 ayat 14. So, orang iya ke ngereja, iya ke ngasi, iya ke nunda, iya ke ngereja utai ti diasuh ataupun dipesan Tuhan dalam pesan enggau ajar iya, nya orang iya ke beberekat ataupun nya orang iya ke lantang. Lalu sida iya tau bulih hak makai buah ari kayu pengidup, lalu tama ngagai nengeri kudus Jerusalem nya. Nya jaku semaya ngagai kitai. Nya alai, ko Pemandang 3 ayat 11 ngagai 12, pesan Tuhan ngagai kitai pagi Sabat tu, Aku deka datai enda lama da agi. Pegai teguh utai ti dikemisi nuan, ngambika nadai orang ulih ngerampas makota nuan. Orang ke menang, deka digaga Aku nyadi tiang ti besai dalam Rumah Sembiang Allah Taala Aku, lalu iya deka diau dia belama-lama iya. Lalu Aku deka nuliska nama Allah Taala Aku ba iya, enggau nama nengeri Allah Taala Aku iya nya Jerusalem ti baru, ti nurun ari Allah Taala, ti pansut ari serega, enggau nama Aku Empu ti baru. Nya munyi jaku semaya Allah Taala ti pemadu manah ke genap iku kitai. Ukai semina sehari tu aja tang ari kelia nyentuk ke bela maya. Tang Ngambika semaya Tuhan nya tau nyadi ataupun ulih dikamatka aba pengidup kitai, kitai mesti megai enggau teguh. Jaku ajar pemendar Tuhan ngambika iya enda lepas ari tangan kitai. Lalu ketegal nya, makota iya ke patut ngi kitai tu tadi nyau dempu orang bukai. Pemadu rugi kitai. Taja udah ngelama nya nitihka Tuhan, arapka Tuhan, tang ba pengujung iya ila, makuta ke patut ngi kitai nya tadi nya udah dempu orang bukai lalu kitai nadai agi peluang bempu iya. Nya kebuah lebuh kitai ninga Pesan Tuhan dalam pelajar kitai pagi tu, Pegai teguh utai ti dikemisi nuan. Pengarap ke udah dipegai nuan ngelama tu pegai teguh. Enti nuan ngasaika diri asai teka tebelengka pengarap nya, pagi tu minta saup Tuhan lalu Iya deka nyaup nuan ngambika nuan teguh dalam pengarap ke Tuhan. Terima kasih Tuhan. Laban Nuan udah meri kami jaku tangkan ti pemadu berat, ngasuh kami megai teguh semua utai ti udah diajar Nuan ngagai kami. Pemendar-pemendar iya ke udah ditemu kami. Awakka kami megai teguh semua utai nya ngambika iya enda tebelengka ari jari kami, lalu ngujungka mekota pengidup ke udah disemaya Nuan ke kami mega dirampas orang bukai. Kami nemu munsuh kami Sitan endang tiap hari baka burung ke makai benih ke labuh ba jalai, nyambar semua pemendar enggau jaku ajar nuan iya ke udah didinga kami ari kami ngambika kami tu tadi lenyau semua utai nya lalu nadai hak tama ngagai Perintah Serega. Terima kasih Tuhan laban nuan nyaup ngingatka nya dalam pengidup kami pagi tu. Saup meh kami, keringka pengarap kami, lalu saup ngambika pegai kami lebih rat dalam Tuhan ke pagi tu. Kami minta dalam nama Jesus Tuhan kami. Amin. Baka indu bat laga aku ngiga utai kena ngasuh kenyang. Kitai jenuh dulu, kitai ka besampi ngagai Tuhan sekali agi. Allah Taala Apai kami di surga. Sekali agi kami meri mulia puji ke Nuan pagi tu Tuhan. Laban kami udah ninga jaku tangkan Nuan ti pemadu berat, ngasuh kami megai teguh semua utai ti udah dikemisi kami, lebih agi pemendar-pemendar Iya ke udah diajar ngagai kami enggau semua jaku Tuhan, Iya ke enda dasuh Nuan lenyau ari tangan kami, ngambika kami meruan dalam Tuhan lalu makota pengidup ke udah diagih Nuan ke kami tetap meruan ngagai kami lalu enda dirampas orang bukai. Saup kami Tuhan, ngambika kami selalu teguh dalam pengarap ke Nuan, endang ngasuh nama-nama utai iya ke nyadi ngelingi kami di dunya ke diatu. Anang ngasuh semua utai nya ngerampas kami ari Nuan, tang patut nyaup kami lebih semak agi ngagai Nuan lalu bepegai lebih tegut agi ngagai Tuhan. Awakka Tuhan ngiring kami semua Dalam Sabat tu enggau minggu ti ka datai, kami nyerah ka peminta semua tu dalam nama Jesus, Tuhan Juruselamat kami. Amin. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Selamat Hari Sabat, Tuhan merkatka kitai semua.